Hello, nyob zoo os niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom saib sawv daws. Ces koj ua tsis no rau kuv na. Hnub no nyob peb sab Suav teb no tuaj me ntsis tshav ntuj, txias txias kawg tab sis muaj tshav ntuj lawm thiab. Rov qab noj ci ci saib neb puas pom li. Hnub no ces peb muaj ib niag phooj ywg uas nyob sab Xais Nyab ntawd tuaj yuav txiv pem Suav, tuaj nyob pem Suav no thiab na yom. Nws tau me ab lawm ces puv hli no ces noj peb caug no niag txiv lawv kuj los thiab ces lawv yuav ua kev zoo siab tso nws niag me ab lawm na. Zoo yam peb Hmoob hais tias lawv hu plig no, hu plig thaum peb tag kis ntawd tab sis Suav ces Suav cia puv hli ces Suav mam li ua kom zoo siab xwb. Kuv thiab kuv niag thaub wb yuav pais koom lawv, yuav pais koom lawv, nej caum saib kuv thiab ib leeg kuv yuav mus thaij seb peb cov ntxhais Hmoob nyob pem no thiab peb noj haus pem no seb zoo cas na. Kuaj los mas hais yuav txhua yam. Txhua puas thi ni. Ok los pas. Li ntawd na, caum kuv thiab ib pliag kuv coj peb mus saib os. Saib thiab peb kam noj kam haus pem no peb nyob li cas noj li cas thiab na yom. Mus noj mus haus lawv kuj coj coj peb thiab ces kuv mus thaij seb peb nyob li cas noj li cas na. Tuaj txog no nws yuav ua me nyuam, koj cov me nyuam. Tuaj txog peb los noj mov. Cov no, cov niag ntxhais peb tag nrho. Niag pog me nyuam liab tim no, niag es hnub no ua kev zoo siab rau nws niag me ab no, niag me ab twb muaj 5 hlis. Los, tshem nyob npaum qhov ncauj. Noj mas noj koj niam lawv thiaj pom kuv tso rau hauv na, kom koj niam lawv mus kuab ntsuj mas. Hais tias thaij mas. Tais ib qho nqaij coj lwm xub noj, tais cov nplua nplua ntawd. Tais cov mas. Noj mov, peb noj mov, noj mov pem Suav los tej zoo no. Pob los nws yog qaij dab na. Pob los tsis yog puv luj os. Qaij tias tsis tag hnub mog, pob los tias tsis puv luj mog. Vim pais paib na. Kuv niag txiv twb niag ntse kuv yuav coj kuv niag me nyuam ua si na, niag txiv twb vim pais paib. Kuv niag tsis ua cas mas yog so tuaj ces txhob hais mas.